Te hakkon suni thago ai de. Te dhormo hoda ye je sunona dorkar do edokke onusthanot. Te mui do ene honobar no hong idu hicche hombe ai de. Te iye bo naan hi nang he? O, Sanjoy Chakma o. O, o. Morot o. O. Te mui ecche ei dhormo hoda hobar agedi Bhogoban Sommek Sombuddhore bondona. Te iyot ubosthit upasok upasika, te tomare moitrimoy ashirbad dinedi, te hoyekkan ei dhormo hoda hobaide jembe ai de. Te Bhogoban Buddho 6 bojor dhyan sadhona gojje. 6 bojor dhyan sadhona gurinei guri muktir pottan peye. Bhogoban Buddho Choturajjo Sottor hoda hoi jeye, Arjo Ostangik Margor hoda hoi jeye. Je dhormot Choturajjo Sotto no thebo, Arjo Ostangik Margo no thebo, te se dhormot dukko muktir pottan nei. Te bhobo chokkorot guri guri tha puribo, jorma puribo, mora puribo, jorma puribo, mora puribo. Te senotte Bhogoban Buddho Choturajjo Sottor hoda bej hoi jeye, aro Arjo Ostangik Margor hoda. Te Choturajjo Sotto hi? Te Bhogoban Buddho hoyede Choturajjo Sotto seran. Te dukko Arjo Sotto, dukko somudoy Arjo Sotto, te dukko nirod Arjo Sotto, dukko niroder upai Arjo Sotto. Te dukko Arjo Sotto hi? Te amattun jormo ole duk pa puribo, nana babotte duk ebo, nana babotte bediye duribo. Te dukko somudoy Arjo Sotto hi? Te amattun hono hono somoy gom peye, gom peye thebak, hono hono somoy harap peye, te hono hono somoy gom lage, te hono hono somoy harap lage. Te aro Bhogoban Buddho hoye hi? Dukko nirod Arjo Sotto. Te dukkanore hidikke guri, hidikke guri nirod gorona. Te dukkoanore hidikke gurinei hoi gorona. Te Bhogoban Buddho hoye trishna hoi gora puribo age. Te trishna hoi guri parile te nirban jei parede. Te Bhogoban Buddho hoyede, "Nirbanang poramang sukhang." Te nirbanot jei parle te sukki. Te jedokkon porjonto nirban jei no paribo, ei edikke gurinei te jormo o puribo, mora puribo, jormo o puribo, mora puribo. Te nirbanot gele te morayo no pore, te jormayo no pore, iyar sthayi gurinei tha porede. Te Bhogoban Buddho hi hoye? Bhobo chokkoro. Te bhobo chokkorot guri guri tha porede, bhobo chokkoro hidikke? Te uggo dayok ok, dayika ok, te judi gom kormo gurile, te olode hamakkai sorgot jebo, borommo logot jebo. Te judi uggo dayok ok, dayika ok, te judi harap kormo gurile, te ei bhobo chokkorot guri guri te hoito harap kormor pore norgodo jei pare. Te ini olode hono sthayi noi. Te Bhogoban Buddho hoyede, "Nirbanang poramang sukhang." Te nirbanot jei parle te sukki. Te nirbanotto do tumi sochorachor ami bekkune nirban hoi. Te nirban gele dugottun mukto oi jabare hoi. Te nirbanottoyo no buju obon. Te nirbanotto agede nibe jawa, nirbanotto muri janagoi. Amar ja kichu age, ei sibe olode muri jai oide. Te jigun Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Buddho, Onubuddho, Srabok Buddho elak, jigun Sorobiggo Orohot, Potisombhida Orohot elak, ei sigun ekkore muri jeyon hoide tara. Tara ei bhobo chokro songsarot tara jonmayo no puribo, tarar, tara ar jonmo mrittu dukko pedak noi ar. Te ami iyot jiggu bocche bekkun muri jebong. Te Bhogoban Buddho Sudurajjo Sotto Arjo Ostangik Margor moddhe hoye hi? Jormo dukko, jormo ode yo duk, ami hobor no pei di de, buje para jekke o jai, jekke buje para obong, sekke ami oi jormo dukkan hobor no pei di ami. Te Siboli Bhante, te bili jekkene tamma pedo idu jonom loye. Ekmatro te guri hobor piyede, jormo ode, jormo, ma pedo bidire thanan hoddur duk, mone hole bili satte no pare, mone hole bili bere no pare, hottoman duk. De, te jormo ode yo duk. Te hiyat aro hi jora dukku, te hono somoy osuk ole, jor udile, sangadik duk. Ei dukkani dokkiye, ei dukkani nirod noi. Ei manob pullot hamakkai bidiye dore de jormele. Jormo dukko, jora dukko, Buddho senotte hoye. Te priyo songjog dukko. Te Bhogoban Buddho hoyede, hi hono hono somoyot moddhe moddhe bili jigun gom lage, sigun lagot no pai. Hoito honno biye manujo lagot pai, sen hoyede ei priyo songjog dukko. Te hi opriyo songjog dukko. Te opriyo songjog dukko hoyede hi Bhogoban Buddho jigun honno pai, siguno bili lagot pai. Ei dokke guri te Bhogoban Buddho Choturarjo Sotto aro Arjo Ostangik Margor hoda hoi jiyede. Te upasok upasika lok, tumi hi guriba, Choturarjo Sotto bujibar chesta guriba de. Te hi aro hi Arjo Ostangik Margo bujibar chesta guriba de. Te Bhogoban Buddho Arjo Ostangik Margor hoda je hoi jiye hoyan, dayok dayika, upasok upasikare pele di jiyede hi attoan pot. Ei attoan pododi adiliye te nirban jei parede. Te Bhogoban Buddho jidu jiye nirban, nirban mane suk, sthayi gurinei. Te Bhogoban Buddho senottei hoyede, je dhormoanot bili Choturarjo Sotto no thebo, te je dhormoanot Arjo Ostangik Margo no thebo, se dhormoanot dukko muktir pottano nei, te nirbanano nei. Te senottei Anando Bhantere Bhogoban Buddho gome dale bujei di jiye. Te ecche je tumi songho dan goror, osto porikkar dan goror, te hiyongot je je nana babotte punyo goror, punyo goror. Te punyo gurileyo ini tomar loge loge jebo, loge loge somare jebo de oi. Hintu ini tomare suk dibogoi, te tomare santi dibogoi, ini tomare mongol guribogoi. Hintu mongol gurileyo oi je jedokkon nirban jei no pariba, je sedokkon porjonto dukkan thebo. Te ei manobo loge loge, ei manob hul ho, tirjogo hul ho, norok ho, init je dukkan thai, dukkan je sari no pare. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot jigun gome dale dhormo desona sunnon, gome dale dhormo desona sunnon, ei sigune bile dhormo gyan lab gojjon, dhormo sukku hoi. Te jigun dhormo sukku lab goron, jigun dhormo gyan lab goron, sigun tara bile honodin ei hukormo no goron, honodin tara harap kormo no goron. Te jigun srotapotti bo lab guribak, te sigunor bile oi jonmobo humi eje. Te tara jare hoye ekkore ei dhormo surodot porondoi. Te aro hi hoye Bhogoban Buddho, sokridagami, jigun sokridagami phol lab guribak, te sigun bile jonmoboyo home, te tara dhormogan gome dale bujon. Te tara bile sokridagami margo phol je lab guri parile je suk, ei se sukkan tara pan. Te aro hi hoye Bhogoban Buddho, onagami. Onagami ole jormobo ekkore motei hom oi. Te onagami margo phol age. Onagami lab gurile, te onagami margo phol lab gurile, tara je dhormor suk ekkan age, ei se sukkan tara lab guri paron. Te jekkene onagami estorbo jebogoi, jekkene orohotto phol lab goron, sekke ekkore hi hoi trishna-anore hoi goron, te trishna-anire hoi gurine guri ekkore orohotto margo phol on. Te orohotto margo phol jekke lab obo, ei sekke te sukkan oide. Haron tor jormoyo nei ar, haron tor bediye no duribo, tui ar noyo jormebe ar, tui noyo muribe ar. Te senottei upasok upasikar lokko uddeccho hi? Lokko uddeccho olode ama Buddho dhormoanot nirban jana. Te ama Buddho dhormoanot hi agede? Gom kormo gorona. Te gom kormo gurinei guri muri janagoi. Te gom kormo gurinei guri muri jale sorgo, Brahmolok ekkore nirban porjonto paide. Te Bhogoban Buddho girihiunore hidde Ponchosillo pele di jiye. Pachan niti. Te Bhogoban Buddho hoyede pachan niti jiune palon goron, siunor bili ei haleyo suk oi, te siunor poro haleyo suk oi. Te ei jugor moddhe ei upasok upasika une Ponchosillo rokke guri no paron. Te Bhogoban Buddho senotte pach estorbo ei upasok upasika unore pele di jiyede Ponchosil. Te se poredi hi hoye aro hi loi thebar hoye? Dan, sil, bhabona loi thebatte hoyede. Ei Suborno Sutrobot hi hoyede Bhogoban Buddho? Danang dadantu saddhaya, silang rakkhantu sabbada, bhavana virata hontu, gacchantu devatagata. Te uggo girihiye juni dan doi, dan gurinei, sil palenei, bhabana gurinei thele, te siber olode upojukto oide. Hiddei hono hono upasok upasika agon, moron hal porjonto dan no goron. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot jigun tenga budi roi royon, jigun dano chetona nei, jigun dan no goron, ei sigun bor bor joggo debeda oyon doi. Joggo debeda onei oi, se joggo debedaun 2500 bojor, 2500 bojor poreyo, egono bele manje mui sunonge ai degon bili, jimit jamat, jimit jamat guri jolede ai de, ek dagi bili goro bidire udon doi. Te goro bidire udine udi hi hoi? Te se joggo debedaunore manuchchune bejal goron. Ui manuchchunore bejal goron de. Te ei tumi Nidhigondo Sutro bo juni onubad so puri sode oi, tumi hobor peba se de. Ei senotte ama dhormot tenga budi roi jigune thebak. Ei sigune bor bor joggo debeda on doi di, dano chetona no thele ai. Jemon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Todiyo Brahmonni. Teyo bili moronor por. Te bili Bhogoban Buddhore yo pindu dan no de, hissu no de, dan no gore. Sangadik bili huli elo de ai. Teyo bili bor joggo debeda oyegoi. Noi, iye Todiyo Brahmonni huro hule jiye. Te huro hulettun de, te sapobo dan dhormo iye tiye guri dinei te na mukto oi jiye oi di. Te senotte ekjon grihi obossoi dan doi thana dorkar, te sil palana dorkar, te bhabona gorana dorkar. Te bhabona gurile do tumi hobor po, bhabona gurile progga gyan utpotti oi. Progga hi? Progga hoyede Bhogoban Buddho Pali hodadi hoi jiyede progga. Progga mane gyanan. Te gyanan no thele no hade. Te senotte dan guribar chesta guriba, te hi hoi bhabona guribar chesta guriba, te sil palebar chesta guriba. Te manob jibonan sukhi oi di. Te Bhogoban Buddho ei manob jibonan hoyede hi, manob jibon lab guri parileyo durlob hoye Bhogoban Buddho. Ami do sochorachor mile ok morot ok, ami jonme pajje henei, ami do manob jibonan lab guri patte hoddur durlob, ami do nije nije hobor no pei. Te ami manob jibonan hi hoi ela bela gurinei, hoto gom kormo guri, hoito harap kormo guri, nana babotte kormo guri, hintu Bhogoban Buddho ekkan iyet upoma dede hoide manob jibon lab goranayo durlob. Te manob jibono kothin, mile ok morot ok lab guri parana. Te ekkan upoma agede dhormo boiyot, ekkan udahoron diye agede hi hoi, jungol bili ekko baja baja gurinei thebo. Siyen obode moha sumudro. E se sumudro tolat bili ekko dur thebo. Se durbuo togade, togade, togade judi bili jungollo lagot paide oi, hoi so, hoi lokko, hoi kolpo bojore lagot pai, thik nei. Ei sot bili baja baja guri the thai. A se jungolloyo hono ekkan jagat no thebo. Ei se jungollo hanabot bile sirebo bore palle te ekbar guri bili manob jibon lab guri parede. To bile tumi sinte guri so, manob jibon lab guri paranayo hoddur durlob. Te tumi do sochorachor manob jibon lab gojjo, hoito ela pela gurinei thago obon manob jibonan. Ei senottei te Bhogoban Buddho hoyede hi? Te Bhogoban Buddho hoyede hi? Senotte gom gom kormo roi thei parile, dan gurile, sil palele, te bhabona gurile, sangadik upogar oi, mongol oi, santi oi. Te ihokalo suk oi, te porokalo suk oi. Te tomar gedi, tomar attiyo sojon, amaro gedi, Sanjoy Chakma je muri jiye. Te tumi hi ikkunu degor nai, ikku do no degor te hudu jiye. Hoito ole sorgot o jei pare, hoito Brahmologot o jei pare, hoito nirbanot o jei pare, hoito norogot o jei pare. O, hoito tirijogo oleyo jei pare. Hoito ei bidire porodotto buji pare done oyo guri guri yo jei pare. Te ikkunu ami do hono jone hobor no pei. Ekmatro te jiye oi diye, ui ta punyoan doi. Te baji thakke, te hoito hiyongot jiye, te hoito edikke songodano onusthanot milliye, punyo gojje obon. Ei se ta punyoan doi te jiye oi di. Te ekmatro ini je tumi dan dhormo guri duor, songodan, ostoporikar dan, Buddho murti dan, pindu dan, nana bido daniyo bostu dan guri duor. Te amar dhormo boiyot agede, Bhogoban Buddho hoi jiye hoda, ekmatro bili porodotto buji peret ole te bili idikke danani bili tara loi paron de. Te judi porodotto buji peret no onei, ui sorgot geleyo bili no lage tarar ei danani. Te Brahmologot geleyo no lage. Te nirbanot geleyo no lage. Ui tarar hidde no lage, ui sorgot gele bili tara ebadeyo suge thandoi de, ui Brahmologot gele bili ebadeyo suge thandoi. Ekmatro porodotto buji peret jibe age, ei se peretto olode gorib. Se porodotto buji perettun bili sangadik gorib. Tara edikke manjo dokke, hono bajar nei, hono het kitti nei, hissu nei. Se peredo hullo bili emon gorib, te habor subor uri no pan. Te tarar bili hana haddo no mili, hissu no mili. Ei, te edikke guri juni tarar attiyo sojon gedi gotte iye manuchchune juni edikke gurine juni songho dan, otto porikkar dan juni guri donde oi. Te juni pani daline dali judi idang nu iyadinang hotu sukhita hontu iyatayo gurine honde oi tinbar. Ei se loge loge bili nahi ui je porodotto buji perettunor ui je songho dan sibor guri don noi, gai gai bili hiyet bele tarar habor bera jai, te ui habor pine jai, te tumi je pindu dan goro, hatto butto dan goro, te bili tarar gai gai bili hi hoi, ui pet bore hi hoi ekkore puripunno onde ai, ui habor subore. He, tara ei danani onumodon guribo dai hi hoi, ui te jidu jebar, je sorgoanot jebar iye, tara punno age, ei se sorgoanot bili jandoi di. Te sochorajor do tumi bekkune je hobor no po ei peredo hulo sombonde ai. Te tumiyo hamakkai gurine dhormo boi pojjo. Te engiri dhormo boi, tumi juni dhormo boi no porode oi, bana engiri sunile no oi. Te engiri sunile monot ragei no paron. Hiddei dogan ole den hanondi sunile bang hanondi nili jai o. Te senotte mui honge, idikke gurineyo oi dhormo onusthanot sunona, te sunine suni aro olode oi se dhormo boiyottun bujilona de. Te eta olo. O, te aro Bhogoban Buddho hi hoye ekko gathat? Utthittha senoppo macchiyo asming susoritang sore, ei sedokke gurine Bhogoban Buddho hoye de. Hoide jege udu oi, hoide jagi udu. Tumi ar pabo kormo roi no thiyo ai. Te hoide tumi punyo kormo roi thago, punyo kormo goro. Te tumi jedokkon porjonto ei punyo kormo guri no pariba, te sedokkon porjonto tomare honodin sukkan dido noi, suk no dibo. Te tomare ei tomar mongol no obo. Te senotte Bhogoban Buddhoyo jormo jormantore 10 paromi, 10 ubo paromi, 10 poromotto paromi te puron guri piye. 10 paromi, 10 ubo paromi, 10 poromotto paromi te jedokkon porjonto puron guri no pare, sedokkon porjonto teyo ei bhobo chokkorot ama Bhogoban Buddho guri guri roi piye. Te hidde roi piye guri guri, ui paromi puron no oide. Te uggo dayok ok, dayika ok, judi punyo gorede oi, te ui judi te paromi puron guribar mone hoide oi, Sommok Sombuddho paromiyo puron guri pare. Te Bhogoban Buddhor moha serabok honna elo Sariputro Bhante. Te Sariputro Bhanter paromi puron gorleyo pare. Te uggo dayok ok, dayika ok, te olode judi bobissote Sommok Sombuddho paromi puron guribar saide oi, te hamakkai paromi puron guri paribo. Te ama Bhogoban Buddhoyo bohut jormo jorme piye do. Te jormene jorme hodo tirjogo hole jiye, hodo sorgot jiye, Brahmologot jiye. Te 10 paromi, 10 ubo paromi, 10 poromotto paromi puron gurine sena Sommok Sombuddho oyede. Te Sommok Sombuddho onei te hobor piyede. Ei songsaror moddhe hi hoi, jormo ole duk, jormo ole duk, jormo ole duk. Hodok muri pai, hodok baji pai, ar thik nei. Te senotte Bhogoban Buddho Sudurajjo Sotto aro olode Arjo Ostangik Margor hoda te olode hoi jiyede. Te senotte Arjo Ostangik Margor moddhe hi hoye, Bhogoban Buddho sommek dristir hoda hoye. Te sommek dristi hi? Gom dristi. Ui mittha dristi sompurno no ona. Te sommek dristi sompurno ona, sedokke pholona hor, biliye pholona jagat dali dile dol obo. Te sen porede hi hoi? Mittha dristi, ama Buddho dhormot dali baja hissu nei. Te sommek dristi agede olode hi? Gom gom ham, punyo ham gorona, manuj upogar gorona, te olode somajot upogar gorona, te olode hi hoi somajor upogar gorona, te hi hoi bhikkhu songho seba gorona. Te bhikkhu songho seba gurileyo bohut punyo oi. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot bhikkhu songho seba sushrusa gurinei sorgot agondoi, Brahmologot agondoi. Te tumi do bek, tumi do boi purinei sunno oban Visakha. Buddho somoykalin somoyot mile oleyo srotaponno phol lab gojje. Te do ajibon bhikkhu songho seba guri jiyede. Ajibon jokkone bhikkhu songho seba gojje, teyo sorgot agegoi Visakha. De, Buddho dhormot olode mile ok morot ok manob jibon lab guri parana sanghatik durlob. Te mui ar hi ar hudung ai, te eddur dhormo hoda hone hoi, te tumi je ecche songho dan gorla, ei songho danor phol tomar loge loge thuk. Ecche je tumi osto porikkar dan gorla, osto porikkar dano phol tomar loge loge thok, ecche je nanabido daniyo bostu dan gorla, ei daniyo bostu tomar loge loge thok, tomar gedi, tomar attiyo je Sanjoy Chakma muri jiye, te judi ogade opode, te judi dugot puri thaide oi, te jade ei punyor pholani lab guribo dai, te suge thok, te ei asirbattan dinedi, te iyot mui thum gollung, sabbe satta sukhita hontu, sabbe satta sukhita.